Puna te ar tui ar tui na kan tui tir na kan kala chuan ar tui hi tiang company na ron la an ti keu ani chuan na ni hei Mexico tanga ron kal dan lo nga ron kal te khan ni ve a tian ni khata dollar za an hlo a dollar sang hi zanga an hlo thei ni chu in ten lo ve har sa takin an kho sa ve a apa hian English a thiam vak bik lawa apa pa te hian apa pa hi translation ata na omani te hian hei pungu na te ar tui chu hei hi ania hei hian Asia ani vel te hi anjia khlap ani chen chen nan o te hian hei kan ar taka chu achunga lo omani hian hei pungu na halkha atanga ron kalani hei aron chuak char ar tui khatin rem char mai ni hi ar chu ni vatam vele ti hianin hei anu ho cheina bi kania anu apa kha chu an lu leng ve lo ani chuanin so lai a sen so apa cheina bi kania lai mi so an han ti tla a apa ho hi an sang bi ka apa inan ban thei chin to ka chi khan punguna te hian an han ti hniam le ta a chuan apa bik chau ei thei ani chuan an tui don khan helaya hianin an tui ta a ti hian a tui tur khan lu zela chuan a onin an da a chuan helaya hian a lo chuak ta a chuan khata han an lo pek char mai ne pona khan hei hi fit somli nia a thui zong hi fit zanga so this measurement is 40 by 500. This one is only for what to say the hen and that one is for the rooster. Here whoever has to lay eggs, they used to go down, and then when they produce eggs, the eggs goes here, and then from that side using this conveyor, so here it's come out, so they used to pack here. So here there are around first they put 1,100 hen, and then they put another male around first they put hen 11,000, and the male, the rooster, they put 1,000 just to have what to say, to have to have sex and reproduce the eggs and all. Though the mixer is around 10 to 1, so then the male has 10 women here. The hianin anu kha sing khat sang khat an da apa kha sang khat vel an da mi pa pakhat hian mei chia som vel hi achang zel ti na ni khatia an han nu panun teniang chu an hanin pol khan atui kha athadu bi ka chuan ta hian an han tui ta hian so lai atui po so ti hian a phei zela hian pona khan an lo fit an lo la chuak ta ni tiang khan tin helaya mi hi AC ni AC hian ron chem da ya ato bera son fan na oma ti chuan fan khan ati dai ta ni chuan pon atang hian cho hi aron kal thapani ti hian chuan tui pon atang khan aron kala. So that one is AC. Yeah, this one is AC. So in that one fan is there, so the fan absorb what to say, this cold one, the cold air from that from here to that side. So that's why that is how it's distribute the air. All the water and these feed are coming from the south, coming from outside. So there is a chain inside that one, so it's going through from the south here, from outside here it goes through like that.
So these things are very what to say scientific, automatic. So the computer maintain what is temperature here. Computer in a chunga temperature omza tur te hi a maintain vekani. Hei hi chu ara hi thathum te thakhat an ni in company na ronda to pa thasom velan tuya an tui nuwa khan an la chuaka an talle ani. So the company Tyson, right? Tyson, here they put this hen and rooster when they are around 3 weeks or 4 months, and then after that, within a short period, they produce eggs. Then that continues. When they become 10 months, then the company takes out all this thing, and so they sell it to the market. So I think that means when they are 10 months, that is the time which they produce more eggs. Khatiang khan omani. So Punguna purchased this land with 1.9 million. 1.9 million. So the repayment period is 15 years. After he repay all his debt within 15 years, the land and the farm belongs to him. Now also the land and this building belongs to him, but he has to repay back the loan. It's like car loan in India. Hian pungu na hian in 1.9 million in a laya chu kanan pundison India paisa chuan nuai sang khat le zariat velaniang 18 crore velaniang 1.3 million kha 11 crore velania chu tiang chuan risk an la ve ni chu kha lai apa kha thi do don lo azoi mei ha chol ne mo hetiang ang hi in palian nei ni tuna hen pungu na khat ve kami adang po khai karle an chuak tong athang lampang ami chu thalea Punguna told me that this when they become 10 months, so it's ready to eat. I mean, so it's not good for to produce the eggs after 10 months. So all the company takes out all these things and then they kill it and then they process it and they send it to Canada, another country. They are not eating here in America. Tian thasoman hantlin khan company in tal turin aron la veka antala Canada le mundanga ten thon chong ani. America ho inan ei turbi ka hi chu thathum anga upa kani ten an vulang kha ei tur tan sun an la hetiang thasom thling to kha chu America rama chun an ei lo niom takani. Hay hi pon ania satiang son in dang khala om zela hay so lai so pungu na te chen na ni hay nupui le fanu mel thatak tak mai pathum anei ani school an kal veka class 12 thank chu sarkarin atum saka tlom te in school an kala college kalman te hi chu to le to mena jong point kal theilu tuk big lo ni college lampang hi chu hei hi AC kan ti khania this one is AC, so it give cold air to inside. So like well so cho ani a company na cho kharon thun ani amamo angzel khan company na ron thun mai ni. That one is the feeder. So the company provide the hen, rooster, and the feed and medicine and what to say, vitamin and all. Hey, his generator backup ania. This one is like DG set. Ani chu. Power omlo huna. This is power backup system. This is the feeder.
let's see the computer room กันแน่นเหลียง so that is how you control the inside, right? The interiors. Now it is 88.9 Fahrenheit. Temperature ครับ Oh, temperature here. That's good. Here control 6,000เนี่ย turn off fan 6,000เนี่ย Fan and all. Fan 1, fan 2. How many fan are there? 10 fan is there. 10. Okay. Light 1 2 Light and also you control light also. You can switch off, switch on and all. Wow. yes ว่าเราอมเว ก็ซออัดจบของคนนะ ให้ อัดจบกับคนได้อีกแล้ว อันสองประคัดพวกตำงดดอนนั่นอีฮีมึงงูน่ะตะจู electric switch 6,000เนี่ย ข้างค้าสวิตช์โฮอันนี้ feed line เป็น ฟีดไลน์เตะไข่ ให้จู electric เข้าของข้อเนี่ย fan แต่ light แต่ switch ไอ้พอนั่นตรงนั้นแล้วด่านอันนี้ this is water filter งูนั่นหนูพูดที่แห้ง grass อากาศอันนี้ไอ้ที่แห้งนักข่าวที่ข้านี่อันหน่วยข้าน grass ข้ากัดจัดไหมนี่เฮ้ยพงูนั่นหนูพูดเฮียนี่ไอโซละอมกระชักอาทิตย์นี่พงูน่ะเฮียนี่เวเสจุที่แข่งอมนานจนก็ดูแล้วว่าตีไอโซละอมข้าจักเวทเท่าไหมอีเวเสตรังคานข้าติเวลข้านี่เขาเวลจูกันอมโลน้ำหัวน้ำอมที่กันจักไม่นี่เฮ้ยอากาศอันนี้ที่เฮียน่ะตานกัวแล้วที่เฮียนี่ให้ไล่ข้านอากาศไม่ติคานอันเตยมาเลยอีเวเสจนหัดทอเราจวนไอหมูน่ะอมละว่ามิโซรามาหัดทอกเราป่วยเองตินหมดช่วงเตซาระเอกันห่วงขันนี่เวลาให้ตาจวนนานทอวิกง่ายนี่เห็นทอกริมเลยไม่นี่ซาเฮงที่อันกัดเซลเราจนสะจูเขาวันตำไทยแล้วตัวจวนสันกัดจัรข้างง่ายนี่ที่ให้พุงูนั่นมินสิลดานจวนนินให้ฮิกุมสอมปังรูลตูรินโลนั้นละตาขามีอันรูลโจมาคันอันชัลอ่างไงชัลคาชาอาจารย์จูร์เลววุลตูติขันโลนั้นรูลโจเตียนเชียดขจนสุมันในโดนตีขันเชียดวางหันรีเปียร์ตูขันใส่เจ้าวะข้าฮาโลกแล้ววันนี้จนมีดังเฮนะหันอันชัลเลงดิจวนนี้มีดังตาวะเลยเลยพวกข้าและทารลามโดมีดังตาวะเลยเลยพวกข้าโลกโจกันนี่จู่ๆเทคนิคเวนี่เพียงขันอันอินชัลชงอันเลยชงอันชัลชงกวลเวลนี่จู่ๆอีเวเซียนซุ่มโดนด่านนี่อันที่นุ่งเลสินเตไข่ไข่นานถกริมเลยอันนี้โลนข้าอันละโลนหันลากหันตีข้านการโลนกันลากอังคารหุ่นนะคะเบ่งข้านแต่ข้านนั้นเลยนะเต้นให้นะจังข้านนั้นแหละตบมายาจวนเบ่งกับข้านโลนั้นรูลจัรไหมนี่จะมีรูลตูจวนเทโตปะหน้าข้านถกข้าง่ายตบต่อไหมนี่จูนั้นถกเราจวนโลนั้นรูลเทโดนหรือว่าเบ่งรับคันไม่โดนนี่จวนส่วนอันใส่ดันส่วนนี้เวเสียเดาซงที่จวนโลนั้นในวิกังอันเตียนี่ใจต่อเลยไหมปุงูน่ะเทียนมินหันชิลฟิอาให้กระปาเทียนอันหันใส่ดันส่วนนี้เองก็ติงเงียคอมพานีถกละว่าอินกันทันจอกกันติส่วนนี้คอมพานีส่วนนี้ทักษะดอลลาร์สั่งทุ่มจังสั่งลีเวลแต่พวกกันหล่อไทยเร่งกันหนูป่าอินคอมพานีขันกันถองจู่เพรสเซอร์ที่ขาดตามาอินกันชัวสันเรื่องง่ายอินกันทันชวนกันหนูป่าอินกันชุ่งกวนอินขดากันอมากันอินตรังอินหากันถกเทีย
อันเตียคอมพานีถองเพรสเซอร์ที่ขันตกโลตานี่จวนนินเพรสเซอร์ขันตกโลตาคอมพานีถองคันจูอันดูจอกนัดชันคันนี่ชุ่มกว่านั้นอมเทจอกบกเสียดินมินาจงอินอันเทลวังเฮตียงฮีปอยสาค่าดาวน์เพย์เมนต์ค่า 15% ง่ายพอดเสียปุ่งุนมินาจงอินนั้นเทนัง15% down payment เวลข้างง่ายเวพอดเสียตรอขามีตุลคันหน่วย US dollar เอ็งจ้างไงอินเป็ก cái này hiện nuôi bị là xíu sạc trong cái xíu riết cả tận xe anh cho lon cảnh phụ mai 10% เวลค่าในฮาร์ดเอาตัวนี้จู่ๆ in income จังอินลุยข้อเวจังจังอิน จวนนี้เท็กซัสกันอินเตกันใคร เท็กซัสอินเตอินชะลาUS เสียเฮียงกุมจ้างอินนมโตค่ะอันนี้ตักจู่หอลำกันให้โดนตีน้ามีเอาเลยลมลุตุกแกปุ่งุนไปเล่นสิบยังแล้วปันมาสมเซลล์หรอสิเนี่ยครับก็รอแม่